Finn ariv 7 er tanto, dernie zour mwa oktob. Mersi ou pe get nou linformasion an kreol. Bann tit ki finn dominn laktialite azordi. COP26 finn ouver dan Ekos azordi ziska le 12 novam. Bann diferan leta pou bizin reflesi lor kouma redwir emision bann gaz a efe de ser. Premie Minis Pravind Jugnauth finn ariv Glasgow azordi tanto. Li pou partisip dan sa konferans internasional la. Invite doner yer pou Deepavali ek Rishi Nirvan Divas, organize par Arya Sabha dan Quatre Bornes. Premie Minis dir ki travay gouvernman finn rekonet par bann institision deor. Gard enn ti kas dan enn ti kwin, li touzour enn bon zafer, sirtou dan lepok Covid ki finn montre linportans fer lekonomi. Nou ape selebre azordi World Savings Day. Laba, lot kote dilo, rankont solanel ant Premie Minis Narendra Modi ek Lepap François. Premie Minis indien finn invit Lepap pou vizit Lenn. Madam, misie, bonswar. Tou bann regar brake lor some COP26 ki finn ouver azordi dan Ekos. Tou bann signal ape indik rouz, se seki Alok Sharma, prezidan COP26, finn dir dan so diskour azordi. Li finn osi rapel bann anze sa konferans internasional la. Kontrerman a COP21, sa 26em edision la napa pou abouti a okenn lakor. Bann pei pou bizin revwar zot bann lobzektif pou redwir emision bann gaz a efe de ser. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn rant Glasgow azordi tanto, li pou partisip dan sa konferans la. Sekter kouran ki res prinsipal emeter dioxid karbonn, li osi depann boukou lor fioul ek sarbon, me dousman dousman li ape diversifie so bann sours lenerzi. Azordi, prodwir 20% kouran avek bann resours natirel, sa pou ogmante ziska 2030, akot pou nepli servi sarbon. Selvina Chadien Sanguily, zisteman, ape dir nou plis. Fort Victoria prodwir ziska 8% lelektrisite dan Moris. Pou propilse lenerzi mekanik, li servi sis zenerater ki fonksionn avek mazout, ziska 50 000 met kib par an. Enn masinri lour ki dan lemond antie pe sey elimine parski li rezet lafime ki alimant resofman klimatik. À Maurice, le seuil de, kouma nou apel li SOx et NOx, sulfur dioxide et nitrogen dioxide, le limite est 2000 milligrammes par mètre cube. Et c'est le seuil qu'on ne doit pas dépasser. Et normalement, ici, ça tourne autour de 1000 milligrammes par mètre cube. Si ena kit ogmantasion lor volim, la, nou kone ena bann defayans lor nou sistem, kot nou arete, nou fer lamentenans. Moris servi lenerzi fosil pou prodwir plis ki 75% so lenerzi ek 20% prodwir avek lenerzi renouvlab. Avek so trwa santral ki depann lor fioul ek bann santral sarbon, sekter lelektrisite pli gro emeter CO2. Kouma pou devlop bann mwayin prodiksion ki prop, alor ki konsomasion lenerzi pou kontigne ogmante dan pei, pou ki so tranzision kontigne asir sekirite enerzetik, CEB pe investi avek pridans dan lenerzi ver. On a en cours un projet de 3 fois 10 mégawatts en énergie solaire et 40 mégawatts en wind farm. En même temps, nous avons lancé un request for information pour des solutions en solutions hybrides, c'est-à-dire solaire, batterie, solaire, vent, batterie. Nos machines tournantes restent quand même essentielles pour notre réseau du CEB, mais nous avons en projet de faire un decommissioning de nos machines à Fort George. Et là, en fonction du choix du gouvernement d'aller vers le LNG, ben, le CEB se prépare à cela. Il faut savoir, le gaz reste une énergie fossile, mais une énergie fossile propre. Le CEB a l'expérience nécessaire pour pouvoir avancer vers cette transition. Il y a aussi le capital humain qu'il faut prendre en considération. Nous avons annoncé la création d'une école de formation afin de pouvoir former son personnel dans le domaine énergétique. Autre chose qu'il faudrait mentionner, c'est l'investissement nécessaire pour pouvoir faire ce shift c'est-à-dire produire de l'électricité à partir de l'énergie renouvelable. L'État a démontré cet engagement en investissant presque plus que 5 milliards de roupies. Cet argent, naturellement, va être utilisé pour l'installation des batteries et autres infrastructures nécessaires à pouvoir avancer vers cette transition. Pou ki servi plis lenerzi ver, Moris finn tourn ver kann a sik. Pandan rekolt ki dir 6 mwa, sa santral la bril plis ki 1 milion tonn bagas ki gagne dan kann. Andeor sezon, zot bril sarbon. On est très prêt pour cette échéance, hein, fixée par le gouvernement en 2030. Il n'y a pas d'études à faire, on a des procédés matures qui existent déjà, comme la paille de canne, hein, qu'on a déjà mis au point, hein, par ailleurs. Donc la paille de canne, c'est 20 gigawatts à Omnicane, la capacité de 20 gigawatts, qui est en un an et demi, en 18 mois, on serait capable de démarrer la paille de canne, donc et remplacer du charbon en conséquence. On a aussi les cannes à haute teneur de fibres. Les cannes à haute teneur de fibres, donc c'est des cannes qui ont autant de sucre, mais plus de fibres, donc plus de bagasse. On peut planter de l'eucalyptus et faire du wood chips. Ça aussi, c'est une énergie locale. Et d'ailleurs, on a quasiment 700 hectares déjà de l'eucalyptus planté qu'on pourrait utiliser dès maintenant. Bann aksion ver ki pe zwenn lobzektif klima Leta morisien, disi 2030, 60 poursan konsomasion lenerzi dan pei bizin vinn depi lenerzi renouvlab. Premie Minis finn lans enn lapel a tou bann Morisien pou ki zot fer zot trwaziem doz vaksin anti-Covid. Pravind Jugnauth ti invite doner dan Quatre Bornes yer, ti a lokazion selebrasion nasional ki finn organize par Arya Sabha Maurice pou Deepavali ek Rishi Nirvan Divas. Sef gouvernman finn afirm so soutien bann organizasion sosio-kiltirel, tou kominote ki travay ansam avek gouvernman pou lape ek stabilite dan pei. Li finn osi dir ki malgre bann kritik, li satisfe avek travay so gouvernman. Madhvi Jagannath. Selon latradision, se avek enn yajna ki bann selebrasion finn demare dan Arya Samaj, olie dan Quatre Bornes. Premie Minis, ki ti invite doner, finn rann omaz a Maharishi Dayanand, ki li dir ti enn gran progresis. Premie Minis finn dir ki li evre pou tou popilasion morisien e ki bann mezir ki so gouvernman finn pran, zot laprev. Mo get mo pei, mo get mo popilasion, mo get lanasion arkansiel dan so totalite. Laprev se kwa? Depi ki mo dan bann diferan gouvernman, e sirtou mintnan antan ki Premie Minis, nek ena pou analize ki tou sa bann mezir ki mo gouvernman pe pran, gete kisannla li benefisie. Nou'nn fer saler minimum, se tou bann travayer ki ti vreman pe travay avek enn ti kas kom saler, ki enn sel kou zot inn trouv zot sitiasion ameliore. Me sa bann travayer la, ti ena enn bann selman sa? Ti ena enn kouler selman sa? Ti ena enn kominote selman sa? Oubien li ti afekte tou dimoun ki ti trouv zot dan sa sitiasion la? Kan la nou pe al fer 12 000 lakaz, nou pou al konstrir, se tou dimoun ki trouv zot dan enn sitiasion difisil ki pe kapav benefisie. Donk, tou sa bann mezir ki nou pran la, mwa osi, mo al dapre sa bann ansegnman la. Kan nou fer, nou dir lemond, lemond li enn gran fami. Hein? Vasudhaiva Kutumbakam, enn gran fami, enn sel fami dayer. Be mo pei, mo popilasion, pou mwa osi, li enn sel fami sa. E mo get avek mem zie. Sef gouvernman finn osi salie Arya Sabha ki evre pou lape ek stabilite. Mo salie le travay ki zot pe fer, parski kouma zot inn touzour fer, zot pe evre pou lape, pou larmoni sosial, e zot pe propaz, parey kouma gouvernman, parey kouma nou pe fer, enn mesaz dinite. Ansam avek tou bann organizasion sosio-kiltirel, bann organizasion non gouvernmantal, de toutes les communautés, de toutes les confessions, nou pou aport plis pozitivite dan nou sosiete e nou pou kontribie a amenn ankor plis lape, fraternite, e nou devlop nou pei. Mo konstate ki ena dimoun, enn pwagne dimoun selman, ki pe rod fer dezord dan pei. Dayer, ou get zot langaz, langaz ki zot servi, enn langaz ki mo kalifie de ordirie, enn langaz grosie, avek zot bann slogan kouma BLD. De par zot aksion, ou pe trouve, si bizin mars lor kadav dimoun, zot pou mars lor kadav dimoun, zis pou zot lintere personel. Pravind Jugnauth finn osi dir ki li satisfe par travay ki finn akonplir par so gouvernman e ki finn rekonet par bann institision internasional. Ou kone, bann seki nek asiz dan zot biro, apre zot ekrir gran, gran lartik, zot mem zot kondane, zot mem zot fer tou zot. Me mwa, seki fer mwa, donn mwa satisfaksion ki mo trouv bann institision internasional. Nou ena enn lorganizasion, World Intellectual Property Organization des Nations Unies, ki'nn dir ki Moris, pou klasman lor linovasion 2021, nou nimero, lekonomi la pli inovant an Afrik, premie an Afrik. Kan mo get leloz ki Lorganizasion Mondial de la Sante inn fer nou, pou dir ki Moris inn bien zer lasitiasion fas a sa pandemi la. Kan mo get Labank Mondial, ki manier felisit nou, parski nou parmi kat pei, kat premie pei ki donn enn gran sipor a so popilasion, a bann travayer. Sa ki fer nou plezir. Parski sa se bann dimoun, bann exper dan zot domenn, ki zot pe rekonet lavansman ki nou pe fer. Konsernan pandemi, Premie Minis finn lans enn lapel a bann Morisien pou ki zot fer zot trwaziem doz vaksin. Si nou finn reysi ariv ziska la zordi, se ki nou reysi fer demars pou gagn vaksin, e ki kan nou fer lapel a lapopilasion, lapopilasion inn reponn prezan. Selman, sa vaksin la, mem ki nou fer nou doz konple, li ena enn dire kot li efikas. Se poukwa mo dir lapopilasion, zot bizin vinn delavan pou fer sa booster dose la. Parski sa pou donn zot enn pli gran proteksion pou nou kapav kontigne fer fas. Premie Minis finn lans magazinn Arya Sabha Maurice e li finn ofer bann trofe a trwa manm sa lorganizasion sosiokiltirel la. Mo ti ape dir ou li an tit, COVID-19 finn fer epargn mont an fles ek dapre Mauritius Bankers Association, se enn tandans ki prezan inpe partou dan lemond. MBA ape prevwar ki som total bann savings dan Moris pou bizin depas 50 miliar roupi sa lane la. Nou ape selebre zordi World Savings Day. Anou get enn reportaz Willy Naoumva ek Abdel Bolaki. Ce 31 octobre marque la journée mondiale l'épargne. Li met an avan linportans pou ekonomiz kas ek sa pou asir enn meyer nivo de vi ek sekiriz lekonomi. Me depi laparision COVID-19, enn nouvel tandans pe desine pou le montan de savings dan plizier pei, y compris Maurice, selon la Mauritius Bankers Association. Nou trouve ki, depi kelke zane, nou ti pe ekonomiz apepre 43 miliar, hein, an 2018-19, 43. An 2020, nou gagn COVID. E lerla, nou trouve sa 43 la, inn vinn 35. Mo panse dimoun inn servi zot bann lekonomi enn tipe dan sa lane la. Me pou 2021, sa lane la, mo trouv li bien interesan. Vedir nou PIB touzour 500 miliar, me lezan pe ekonomiz apepre 52, 53 pou set ane si. Depi COVID, dimoun inn dir, ayo, mo fer atansion, e zot pe gard enn tipe plis larzan, ki enn bon zafer, parski mo krwar nou tou nou trouve ki bann inprevi kapav arive, e nou bizin enn ti kas anplis. Enn lot fakter ki inflians savings, se le to dintere ki relativman ba se zour-si atraver lemond. Me bann bankie pe estime ki mem an period de feb to dintere, lide de sekirite finansier predomine. An 2001, kan ou ti met larzan labank, ou ti pe gagn 7% lintere. E azordi, kan ou met larzan labank, ou pe gagn, mo krwar, an mwayenn, 0.375%, hein, vedir mem pa enn lamwatie poursan. Dan lemond antie azordi, les taux d'intérêt sont bas. Okontrer, dan bann pei kouma Zapon, kouma Laswis, to dintere la negatif. Me malgre sa, dan sa bann pei la, ou trouv lepargn ase for. Lefet ki le to dintere li ba partou dan lemond, fode pa li dekouraz dimoun ekonomize. A signale ki la Journée mondiale de l'épargne li selebre depi le 31 oktob 1924, dat a lakel le Congrès international des caisses d'épargne dan Milan finn desid pou komemor sak ane les vertus et les bienfaits pou ekonomiz larzan. Ek Labank Santral finn fek pibliye som total bann investisman etranze direk ver Moris pandan sis premie mwa 2021, swa 4,4 miliar roupi. Bann prinsipal sekter benefisier se imobilie ki finn resevwar pre 80 poursan bann lamone etranze. Apre, nou retrouv lotelri, manifaktir, komers ek lasante. Bann deviz ki'nn vinn inpe partou dan pei, me prinsipalman depi Linion Eropeenn, Lafrans, Lafrik disid ek Emira Arab Ini. Bann sif ki finn rann piblik par Labank Santral le 27 oktob dernie. Si ou ena kit proze al travay dan Kanada, se enn nouvel ki pou interes ou. Kebek pe rekrit bann Morisien, sirtou bann infirmie ek osi bann dimoun ki dan restorasion. Enn linisiativ ki finn posib gras a enn kolaborasion ant Minister Travay dan Moris ek Minister Imigrasion dan Kebek. Shrina Padou, Mantasha Guru. Kebek pe rod bann travayer dan diver domenn. Plizier anplwaye kebekwa pe tourn zot ver bann nouvo teritwar kouma Moris, kot ena boukou travayer ki ena bann konpetans neseser. Ena bann vakans disponib ki nou pou kapav travay ankor enn fwa avek lorganizasion de DSI de Paris, kot nou pou kapav ed bann Morisien pou gagn travay a Kebek e sirtou gagn lexperyans, kot zot mem zot kapav etabli laba evantielman, oubien zot kapav retourn Moris pou partaz zot lexperyans o nivo di marse lokal. Moris, nou ena lavantaz ki nou biling, nou kapav koz franse bien, nou kapav koz angle bien. Avek bann zourne Kebek, bann Morisien ki diplome an swin infirmie pou gagn lokazion pou fer zot rekrite, apre pou gagn formasion dan sa provins kanadienn la. Zot pou osi gagn enn soutien finansie ek enn akonpagnman toutolon zot bann demars. Bann kriter seleksion se ena enn diplom ansegnman siperyer an swin infirmie, omwin 1 an lexperyans dan enn lopital ek enn bon nivo franse. Zot pou bizin apply lor platform gouvernman Kebek. Lapel a kandidatir li ouver ziska 5 novam prosin. Bann interview pou fer depi le 15 ziska le 19 novam an virtiel. Ena osi bann of lanplwa dan de antrepriz kebekwaz ki oper dan domenn restorasion ek bann servis a bann personn aze. Ena 68 post kwizinie ek kat post ed-swagnan. Dat limit pou avoy zot aplikasion se le 19 novam. Bizin soumet zot aplikasion avek zot CV ek bann lezot dokiman anlign lor sit www.mauritiusjobs.govmu.org. Bann nouvel deor, Premie Minis indien Narendra Modi finn zwenn yer Lepap François dan Vatikan ek li finn invit li pou vizit Lenn. Mem si ti prevwar ki sa reynion la pou dire 20 minit, li finn extend ziska 1 er tan. Toulede finn koz lor plizier size kouma lalit kont sanzman klimatik ek osi eliminasion povrete. Lot kote, some G20 finn ouver yer dan Rom. A lazanda, sanzman klimatik ek osi relans ekonomik. Sekreter zeneral Nasion Zini, Antonio Guterres, finn dir vandredi ki bann lider G20, setadir bann dirizan bann pei pli ris dan lemond, bizin plis anbisie ek osi bizin ena plis aksion. Anou get aster la bann nouvel letan avan nou close sa biltin la. Sitiasion zeneral, nou rezion res touzour sou linflians enn divan leze. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou bon azordi aswar, apart enn de lapli lor bann oter. Parey, dime gramatin, dime tanto pou ena niaz lor plato santral ek nor-wes. Mare ot 22h12 ek dime 11h04, mare bas dime 4h31 ek 17h16. Soley pou leve dime gramatin 5h27 ek li pou al dormi 6h19 tanto. Nou'nn ariv lafin sa biltin la, madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi a antie lekip realizasion. Bonn semenn, sirtou pas enn bon mwa novam avek MBC. Port ou bien, a tre biento.